Malawi Today. Mwaswera bwanji Amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo? This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Muli bwanji mayi athu, mayi Joyce Banda, mayi wolemekezeka, mayi amene amadziwa kusamala mulera khungwa, Chichewa chake timati mulera khungwa. Mayi Joyce Banda, muliko bwanji kumene muliko? Uthenga wanga chigawo chino chakumadzulo, pamene ndikuyamba Nkhanga Zaona, ndikufuna uthengawu upite ku aja amene akutchedwa a operations, a operations, deputy operations ku Area 30, amene wandi bambo Muwanga, kunena kuti aMuwanga, imene mukuyambayo ndi nkhondo. Maplani amene mukuwapanga onena kuti muwamange amayi Joyce Banda, gemu imeneyo ndiye ivuta, gemu imeneyo ndiye ivuta. Sikuti anthu azilephera kupanga misonkhano ku Lilongwe chifukwa chonena kuti aziopa mayi Joyce Banda. Mukuyeneka kumpasa ulemu wake. Musayiwale kunena kuti ndi former president wa dziko la Malawi, ali ndi ufulu woyenda pena paliponse mdziko la Malawi, salinso kutinso mukamuopseze. AMuwanga, mukupanga maplani ofuna kuthana ndi mayi Joyce Banda, komanso mukadalibe ndi maplani anu ofuna kuthana ndi Peter Mutharika. Try it, you will see kunena kuti kodi zimakhala bwanji. Kumene kusachokere moto simuzaona, muzangodabwa muofesi mwanu mwayamba kuyaka moto, nkudabwa kunena kuti kodi moto uwu wachoka kuti? Kodi moto uwu wautumiza ndi ndani? Tatopa nanu, takuyang'anirani. Kukhala wogwira ntchito ku polisi sikutengera advantage ndi kumaopseza anthu. Gwirani ntchito yotumikira anthu. Amene akupanga chisokonezo agwireni, okuba. Ntchito yanu ndiyofuna kuwapasa Amalawi mtendere, osati munthu akangopanga chinthu, mayi Joyce Banda kungopanga msonkhano muLilongwe, mukumpangira maupo kuti muthane naye. Ndiye ndikuti try it, pangani maplani ofuna kuthana ndi mayi Joyce Banda, you will see what will happen. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Vuto lomagwirira ntchito chipani, zosatira zake zimakhala zimenezi. Tikaona kuti nyengo ikupita koning'a ya chipanicho kukhala mboma, nde timaona kunena kuti kodi titani? Amalawi, nditha kusimikizirani kunena kuti anthu ochuluka ambiri amene akugwira ntchito ku polisi, amene amatumikira boma la Malawi Congress Party, angakhale aini ake amene ali mboma, nduna za boma ndi mabanja awo, as I'm talking right now, ambiri ayamba kupangisa mavisa kuti azituluka mdzikomo. Chimene akuthawira mdziko ndi cha chimene mukulithawira dziko ndi chani? Chimene mukupangira visa mabanja anu onse ndi kumatuluka mdziko ndi chani? Ku State House anthu akupangisa mavisa, ayamba kumatulusa mabanja awo kumapita kunja. Chimene mukuwatulusira mabanja awo ndi chani? Simunati. Uthenga wapadera ukuchoka ku mafumu akumpoto. Uthenga wapadera, mafumu akumpoto, ngati a President Achakwera mukukumbukira, munalonjeza kunena kuti pamene mukulowa mboma muzapanga chothekera china chilichonse kuzakonza misewu ya kumpoto. Ndelero kwasala masiku 100 chakuti mukwanisa kukonza msewu olo umodzi kumpoto? Ndipo mafumu akumpoto munayankhula mawu kunena kuti ngati Lazarus Chakwera sazakupasani chitukuko china chilichonse, sazaona voti ya anthu akumpoto. Ndiye mafumu akumpoto, mwakonzeka kusapereka voti yanu kwa Lazarus Chakwera? Chifukwa pofika tsiku la lero palibe china chilichonse chimene tachiona chooneka ndi maso chimene boma la MCP lapanga kumpoto. Ndizomvetsa chisoni, a Richard Chimwendo Banda akukayima pa msonkhano ndikumawuza anthu kuti tikupangirani stadium yayikulu kuno kumpoto. Masiku ndiye tasala nawo ochepa. Muyikwanisa kuyimanga stadium pa masiku 123? Mukwanisa kuyimanga stadium, Amalawi kumene muliko? A Richard Chimwendo Banda akuti amanga stadium yayikulu kumpoto, nde muyimanga liti? Chifukwa chonoti ulendo wanu ndi womangamanga mukutuluka mbomamo. Tinamva kuti mwina ichi tinamva phokoso lotere, tinamva zinthu zinayenda motere. Mwina choyamba, atsogoleri, ndi kudziweni. Ineyo ndine Koledi Nkosi kuchokera ku Kasanga Sukulu. Itachitika ngozi, kunachitika zambiri zimene zimachitika. Anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti kuti, koma ndegeyo mene ife tinayionera mene imaterera itadusa pa Kasanga Sukulu paja, inazafika pena pake pamanda pamene inazayima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Itayima 10 minutes pa malo amenewo, panazapezeka kuti Kuyima kumene inayima inali Inali mwamba, ili mmalere, koma yasisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseri kumene kunali kakhwawa, inazaoneka kuti utembenuka, ikukhala ngati yatembenuka, yasonyeza kusi. Kenaka inalowa mu mitambo. Kutembenuka kumene kunali kuti mwina upside down pa Chingerezi? Ayi, sinali upside down, koma inali khala ngati yaonesa kusi pang'ono. Kenaka italowa ku mitambo kuja ku inakhala ngati yasiya kuoneka. Kenaka atafufuza fufuza na nazayimbira ku ofisi. Ndine Koledi Nkosi, ndikugwiranso ntchito ndi vice president anakafikapo pa nyumba panga, amene ndikugwira nawo ku reforms, komanso ndine innovator amene ndikugwiranso nawo ku innovation and creativity. Ndiye nayesesa ndithu kuyimbira ku ofisi kuwauza. Kenaka nditayimbiranso ku polisi ku Chikangawa, ku Mzimba, nayesesa ndithu kuyimbira Grace Malemia ku Ombudsman, ntayimbira osewa pepa. Ndayankhula mazina mayina amene nayesesa ndithu kuwayankhula. Kenaka nazayimbira Tamandani wakumibawa. Ndayimbira Tamandani wakumibawa ndi Osmas Malemia waku ofisi. Kenaka nazapanga kuti iyayi, titumiza mauthengawo. Ndiye mauthenga anga aja anatumiza kwa kunzuzu, ku Mzuzu. Chabwino. Kwa ku PMF. Amalawi, imeneyi itayamba kuyisonkhanisa ndi kuyika pamodzi, ndipo akoleni Nkosi ifali mpopo tikwasakasaka mpaka tiapeze, ndipo tikufuna tidziwe kunena kuti munthu amene ali moyo kapena anaphedwa kapena anakasungisidwa kwina kwake, chifukwa tinazamva kunena kuti munthu amene Koledi amene akupereka umboni wa ndege imeneyi. Anamtenga kuntumiza ku Tanzania, ndi kumene anakamusungisa. Ndiye kuti akadalibe ku Tanzania komweko? Ino amene mwayandikana naye munthu ameneyi, ife a Limpopo tikumfuna ndipo timpeza. Titumiza nthumwi zathu kuti zimpeze, chifukwa ndi nthawi ino imene tikufuna tsopano maumboni ovomerezeka pa Limpopo FM kunena kuti anthu onse amene anampha Klaus Chilima abwere poyera. Ndi chifukwa chake anthu akupanga mavisa kuyamba kuthawa m'Malawi muno. Tikakusokolosani kumene mukulowerako, chifukwa European Union tikuyiuzanso kunena kuti anthu afuna ayambe kuthawa kuno chisankho tisanayambe kuchipanga. Musathawe, simwati kuli Smartmatic. Posachedwa pompa tikupitatu pa msewu. Auditing tikuyifuna ichitike. Without auditing, chisankho kulibe. Chimene chocho we are not playing. Achina Kinka, mukonzeke kumeneko. Ma demonstration awu ulendo uno ndioyendera limodzi, palibe wina kusogola kukalandira ndalama, ayi. Tonse tikupita pa msewu. Ndipo ndifuna ndikudziwiseni Amalawi, kukhala ma demonstration pa 27 May pano. Pa 27 May kuli ma demonstration amene Amalawi First akakhale komweko, Four Regions Organization ikakhale komweko. Ma demonstration akuchitikira chigawo cha kumzuzu. Mawa ndikuwuzani ndondomeko zenizeni. Ma demonstration akupangika chigawo cha kumpoto, is either kumzuzu kapena kukalonga. Tatopa. Auditing tikuifuna. Anthu amaona ngati ndi zamasewera, ndiye tikufuna unyinji wa anthu. Anthu nonse amene mmakonda zipani zosiyanasiyana, dzukani kuti tithandizane. Tikufuna auditing ichitike, palibe kuthawa auditing. Without auditing, no voting. Masiku ambuyowa timayankhula kukhala ngati kuti ife milomo yathuyi yakula kwambiri kapena kuti imatha kuyankhula, koma timayankhula zinthu zimene ife timaziona zimene zikuchitika pa ground. Amalawi, mukukumbukira ndimayankhula zonena kuti amwandidya, amwandidya amene amamuthandizira Nthanda Khumbanyiwa kuti akawine chisankho ku Nsanje Lalanje, ndimanena zonena kuti munthu amene uja ndi wosokoneza. Lero amapita ndikumakakamiza azikuluakulu a chipani cha DPP kuwauza zonena kuti bwanji mutithandizire anthu amene aluzawa akhale akayime ngati ma independent, chifukwa chonena kuti sanamusamale Mwandidya uja. Lero Amalawi, ndikufuna ndikuwuzeni, amwandidya atuluka ku DPP, apita kukalowa ku UTM, chifukwa chonena kuti mu nthawi imene amapanga za Nthanda, nthawi yomweyo amapitanso ku UTM kuti akamugulitse Nthanda ku UTM. Lero zavuta. Amwandidya aja ndakhala ndikuatchula kunsanje, lero amene aja amwandidya atuluka chipani cha DPP, akalowa chipani chija cha UTM. Tikamakamba timakhala ngati kuti tikulongolola, koma timadziwa chimene ifeyo anthu tikuchita, chifukwa timakhala kuti tapanga kafukufuku. Ndiye ndikufuna ndipereke uthenga wanga uwu. Tikupita ku chisankho. Nkutheka Amalawi akasankha PP, akasankha DPP, akasankha UDF, kapena akasankha mgwirizano wa PP, UDF, DPP, AFORD. Ndikupereka uthenga kwa azisogoleri azipani, sikuti tizamve kuti amwandidya atuluka ku chipanichi, akufuna kukalowa ichi, afuna akagwire ntchito ndi boma. Ife zimenezo ayi, takana. Amene akufuna kulowa mu chipani cha DPP, nthawi ndino, chifukwa tayamba kumva Ena mwayamba kale kuthyathyalika kumapita kumakapempha kunena kuti ndiloleni ndiime nawo ku ndikaime nawo kuderaku, ndiime ngati ine wa DPP. Nthawi yonseyi munali kwina kwake uko, lero mufuna muzikasokoneza muzipani mwa azanu. Akufuna kulowa DPP nthawi ndino, akufuna kulowa UDF nthawi ndino, akufuna kulowa PP, chipani cha amayi chimene sichikugwedezeka, nthawi ndino, akufuna AFORD nthawi ndino, akufuna kulowa chipani cha Mwenefumbo nthawi ino. Osati tikaponya mavoti ndetizimva ine ndatuluka ndikukalowa uku. Tisakabwera kukugwirani ndikukuthamangisani. Ino a DPP, a UDF, a AFORD, ndikazangomva zonena kuti Ken Msonda watuluka uku wabwera uku, muzandimva kuwawa. Ken Msonda pa gulu la ku State House dzana wakhalira kwatu kwana amayi Joyce Banda. Ken Msonda wakhala kumatu kwana amayi Joyce Banda pa gulu la WhatsApp la anthu aku State House, chifukwa inetu ndili pomwepo. Hey. Kukhalira kwanyoza amayi Joyce Banda, kukhalira kunyoza Peter Mutharika, akeni Msonda. Kupanda Peter Mutharika ndi bwezi muli kuti, kupanda amayi Joyce Banda ndi bwezi muli kuti. Lero MCP simukanadziwanso kuti kunjaku ikulamulira ndi MCP. Lero a Peter Mutharika anakutolani, kukuthandizani, kukuyendetsani muzipatala. Lero mukakhala munyoza Peter Mutharika. Amayi Joyce Banda anakutengani, kukulerani. Lero mukakhala wamnyoza amayi Joyce Banda. Olo inu mutati muime apo, amayi Joyce Banda aime apo, mungafanane? Mungafanane? Akeni Msonda, musatiyankhulise zolakwika. Sindingagonje mbuyanga Maria Tende, inetu anthu ngati awawa sindingagonjere, chifukwa kuti ndi anthu amene mwina ali otumidwa aja. Chifukwa kuti mutati mumumve munthu yomuwuzwa zona kuti siwakulucheza sana, kuti amulimbana ni miseche, osamangopanga zinthu zotukula Luchenzayo bwanji. Kutukula Luchenzayo ndiye ndikupanga zinthu zoona kuti Luchenzayo akhale bwino, timuyike foundation yabwino. Nangati ike anthu ona kuti mwina azipasidwa zinthu za kuluchenza, koma azipeza kuti mwina osaululira anthu akuluchenza kapena sakafike pamene tindiona kuti akutiuza zona kuti ife tisafusepo kanthu, tingosiya tingoziyang'ana basi. Sinanaka tikapanga iyo ndikuti tikuchita bwino, ayi, sikuchita bwino yayi. Koma tiyenera tilondoloze ngati MP amene atasankhidwe pano, ameneyo ndiye azalimbe, tizalondoloza zina zili zonse. Ndipo ngati inde recall provision jasinachitike ku parliament, ifeyo wa ifeyo kupanga chibwana sazamaliza teremu wa ifeyo tizamukokhera kapena zamukhazulira napanga za usiru chimene ndiye aziwide wina aliyense, kaya ndi Babu, kaya ndi Nyoni, kaya ndi Sakwata, kaya ndi White, kaya ndi bwana Chipungu omwewo, kaya ndi Kazado, atazawine apapa kuti azapange chibwana wamba wamasazamaliza teremu yache tizamukhazulira na ifo apa. Ndikuyendera mfumbo mwewo kalira kusuma ikayakula kanyula ufuluko yakula tili ganatira kale tikungoyanga tikuwanong'ona ngataba katika kwesa mawu akutifira nyakula tapangidwa mipango yofiira kumaso kakukapedwa kaya tikumenyedwa njira yose tikati tikanaule akutipera. Muli bwanji? Bwanji alenzo, alenzo achimwene awo a mayi Gotani, Gotani Hala, mkulu ameneyi anatenga ndalama kupita kumaka mwaza kwa mafumu akumpoto kuti azimunyoza Vitumbiko Mumba. Vitumbiko Mumba muli naye kuchipani komweko, mwayenda naye konseku, makobiri majera limodzi. Lero mukukayenda ndikumapita ndikumakapasa mafumu akumpoto, kumaona ngati mafumu akumpoto mukaona ngati zisiru. Ndi chifukwa chake Amalawi, pali mafumu magulu ena akumpoto anali mma press briefing ati kumauzana kunena kuti Vitumbiko Mumba akapita chigawo cha kumpoto azimukana. Chikhalire nicho Vitumbiko Mumbayo kwawo ndi kumpoto komweko. Vitumbiko Mumbayo ndi Mtumbuka. Mayi Gotani Hala, khalidwe la mtundu wanji limene mukupangalo? Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Amalawi nonse mutakhala ngati anthu akulichenza, kulichenza atu akunena kuti ndalama ina iliyonse yokhuzana ndi chitukuko ulendo uno MP amene amusankheyo saona kunena kuti khanda Achimwemwe Chipungu awina, kandi Ababu Khamisa, saona kunena kuti ndi awaiti, saona kuti ndi ndani, koma kuti ndalama ya chitukuko ikangoti yabwera, imeneyo ndiye saisiya, aone kunena kuti chitukuko kudera kwawo chaoneka. Ndikanakondanso madera ena onse mukhale ngati anthu akuluchenza ogwirizana. Chimene tikufuna ife ndi chitukuko. Ndalama za chitukuko ena samazitenge ndi kukhala zawo. Pamene ndikumaliza pa programu yanga ya Nkhanga Zaona chigawo chakumadzulo, ndikufuna ndifunse kunena kuti kodi inu Akondwani Nankhumwa muli kuti? Muli mbali iti? Nkhani ya auditing mukuti nayo bwanji? Inu Akabambe mungoti zungulizunguli mulilongwemo, nkhani ya auditing mukuti nayo bwanji? Mulomo wanu sukuyankhula za auditing. Ambewe, mukuti bwanji nkhani ya auditing? Nthawi yowapulumutsa Amalawi ndino. Anko Amwene Fumbo, tiyankhuleni, tiyankhuleni timve kunena kuti kodi za auditing inunso mukuti bwanji nawo pa nkhani imeneyi? Chifukwa timakudaliranitu. Nthawi ya Peter Mutharika ija, ya Bingu wa Mutharika, ngati anthu tinakolola chimanga nkumachisiya panja nkumadyedwa ndi chiswe, munali nduna ya agriculture tu ndinu. Nde mukuti bwanji? Auditing iyi ikuti bwanji? Ndikateronso tikumane mmawa.